mata upu e se fulutasi. O le apopo inga ina ia lātou ana anai mea ua poloa i mai ai Jehova. O le nei, ia e alo fātu ia Jehova lo watua, ma ia e tau usi ana sauninga, ma ana tūla fono, ma ana wha masinonga, ma ana poloa inga i aso umalava. Ia utau ilo fo i le aso nei. A wau te lefa i atu ia au tau whanau o ena leiloa, ma ua lewa ai atu le awa inga Jehova lo o tau watua, o lona sili sili, ma lona a au malosi, ma lona a au whaaloa loa, ma ona vavenga, ma ana ngā luenga na ia whaiai ai kupito ia wharao le tupo ai kupito, a toa ma lona nu uma, ma mea na whaia e ia i le tūtaua ai kupito, ia lantou solo whanua, ma o lantou kariota, na ia whaalo fia ifo i lantou i le sua sami o le sami ula ula, ina o lantou tuli loa ia ante outou, ua whaumatia fo i lantou o Jehova, ua o mai i nei o na pō. Ma mea na ia whaia i ante outou i le vau, ua o ilo outou o mai i le mea nei. A toa ma mea na ia whaia i a tātano ma api ramo o atali o Eliapo, o le atali o Reupena, ina ua whaamanga le nguto le ele, ma folo ifo i ante i lantou, ma o lantou ainga, ma o lantou fale iye, a toa ma lantou mea umai lumo Israelu umalava, a ua va i atu o outou lava matai mea te tele ua whaia i Jehova. Le nei la, i outou tau siusi poloa inga umalava u te whaia tuai i ante outou i le aso nei. Ina i outou malolosi ai, tau te o antu ai, ma whai mo outou le nu o le outou o antu i ai e whai mo outou. Ina i outou no fotulu i le lau i le ele, na tautou ai Jehova i o outou tamā, e fo ina atu i ate i latou ma latou whanau. O le nu o tawhia i le sua susu ma le meli. A wao le nu a e alu i ai, e whai mo oe. He le peo le nu o ai kupite o na outou o mai ai. Na e lulu i nai lau saito, ma whasusu i nai i lo vae. Peo se whanua ala au iti e aina. A o le nu a outou o atu i ai e whai mo outou. O le nu leo maunga ma vanue inu lava, i le sua ua mai le langi. O le nu e tausia i Jehova lo watua. E le au nona sila sila i ai o Jehova lo watua. E afua mai le amatanga o le tausanga e o atu lava i le ngata anga o le tausanga. Awhai fo i tau te matua whaalongo ia upolo inga o te whai atu ai i ante outou i le aso nei. I outou alo whātu ia Jehova lo outou watua. Au au na i ante ia mo outou loto atoa, mo outou wanganga atoa. O na ufo ina atu leo le uai i lo outou nu ui o na tausanga. O le wanga mua mua ma le wanga muli muli. E te whaapotopoto ai fo i lau saito, ma lau waina, ma lau sua au. O te tu ina atu fo i la au iti lo lau ele ma au manu. E te ai fo i ma e ma o nai. Ia outou, nei pelongia o outou loto, tau te o ese ai ma au na ia tua ese, ma i fo iai. O na tupu ai leo le toa sao Jehova ia te outou. O na pupuni ai le e o le langi, ina ia le ai ni ua. Ia le fua mai fo ile lau ele ni o na fua. O na outou vave whano ai lea, ma te ai le nuu le leo le afua ai mai e Jehova ia te outou. O le nei, i outou tuu nei upu i o outou loto mo outou manatu. Ia fusi foi e fai ma whailonga i o outou lima. E avea foi ma pale i le vao outou mata. I outou wa atu ai a outou whanau. Ma tau talatala ai, pea e nofo i lou fale. Pea e savali foi i le ala. Pea e taoto, pea e tula i foi. Ia e tusi ai foi i pou o lou fale a toa ma pui pui. Ina ia whaatele ina ai o outou aso, ma aso a outou whanau. I le lau ele na tautou ai Jehova i o outou tamā. E avatu ia te i latou. Ia pe i o aso e ia i le langi i lungo le laro langi.
A wā whaitou te matua tausi usi nei poloa inga umalava. O te whaia tuai ante outou ia whaia. Ia outou alo whātu ia Iova lo outou atua. Ia sava vali o nāla umalava. Ma ia pipi i atu ia ante ia. O na tulia lea Iova ia nu umalava a ia outou luma. Tau te whaia i fo imo outou anu e sili o na toa tele. Male malolosi ia ante outou. E whai mo outou o mea umalava e solia e o outou alo whiwai. E ngata mai le vau e o i le panona. E ngata mai fo i le vaitafe o e ufurate. E o atu i le sami tupitu. E avea ia ma o outou tua oi. E le tu mai se tangata i te te e ia ante outou. O i ovalo outou watua na te tu ina atu le matau. Ma le fefe o no outou inu umalava o le asava vali iai outou. Whapei ona whetalai mai ai o ia i ante outou. Whauta mai. O te tui nā atu i o outou luma i le aso nei le manuia ma le malaia. O le manuia pe a whaitou te whaalongo i poloa inga i o valo outou atua. O te whai atua i ante outou i le aso nei. A o le malaia pe a whaitou te le whaalongo i poloa inga i o valo outou atua. Ai o ese i le ala o te whai atua i ante outou i le aso nei. Tau te muli ai atua ese u outou le iloa. Ai u ina whao ina atu oe i o valo atua i le nu ole a e alu ia i whaimo oe. O na e tu ina lea o le manuia i le maunga o keresema. Ma le malaia i le maunga o e valu. E le o iai e ai a maunga i tala atua i o ritana. I le tu e alu i fwai le la. I le nu o sakana raion, no nofo i le ele launga tasi e whesangai, ma kili kara e la talata ane i aluna o more. A wā outou sopo i atu i auritana e o antu e whaimo outou le nu o le afoa i mai ate outou i Iova, lo outou atua. E whaia whaimo outou, ma outou no nofo ai. I outou tau siusi i a whaia o tū la fona uma, ma whamasinonga o te tuina atu i o outou luma i le aso nei.